Ka lehniam wa soo sngi Leyaw ka Behdieñkhlam ka Raij Jowai ynne ka sngi wa soo da poi ka cha wa kut ha Syiem Aitnar, heiwa da man ko kawa chong kun chong blai. Ynne dang step ki khon ka Loompyrdi Yongpiah da pyndep ki ya ka kynting khnong ha yung Langdoh, wei mynda dep neini da pyndep ya ka choh tyndai ha waroh ki yung ha khon raij wa ha kmai raij. Hadien ini heipor noh chariñ sngi ki kmai raij da pynkhreh ki wow pynhiar ya ki rot ki rong ha Syiem Aitnar, heiwa da wan sakhi da ki phaw hajar ngut na kylleiñ ka jylla ka ri wa na bar ri. Ha Aitnar da wan sakhi da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar, hei emlang u Myntri ka sorkar kam u Kyrmen Shylla ka Dr. Ampareen Lyngdoh, u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u MLA ka Shillong South u Sanbor Shullai wa kiwi. Ki khon raij hadien wa da dep choh tyndai da tympra ki ya ka symbud khnong, wei heitæ ki kmai raij leh da sdang ki wow pynhiar ya ki rot ki rong le tylli, yeiwa da pynbud i e ya ka symbud khnong, heiwa ki khon ka raij knieh ki wow tba ya ka yow yoh ya ki kyrkhu kyrdoh. Ha uni u snem ki rot ki rong da e wyrta chula ki ya ki kyntien wa har rukom, naduh i e burom ya ki chipai ka ri hei yatoh wa ka Operation Sindoor, i chah ktah ha ka social media, i chah ktah ka ramaw wa kiwi. Hadien wa da pynhiar lut ya ki rot ki rong ki khon raij da e ki sa ya ka khnong blai, heiwa ki dap chynrang waroh ya knieh ki wow tba ya ka wow e nguh wow pan yei kyrkhu na ki blai ki syiem. Hadien wa kut na Aitnar da pyndep ya ka dat lawakor, heiwa ka dhap u Langdoh wa mihkhmat ya ka Pynthorwah, da man ko kawa jop wei katkam i ngait ha uni u snem u hoi u kba ha Pynthorwah. Kamtæ tæ ki kynda ka hadooh u poi ka sngi. Ya ka raij ka bynlong. Ya phi le ya phi em chirup, ya phi em chilang. Man la khein sniaw rmo. Neibhah ham pyntdem, ye u pyndep ya ka chad yung, ya ka choh tyndai. Thank you. Kamwa da yoo phi ya ka Behdieñkhlam ha uni u snem, uni u snem 2025. I neiliang ka Seiñ Raij Jowai hi da pynkhreh bha i da ki bnai ki bnai, kiwa kammon u man kani ka Behdieñkhlam kawa jop. Tæ ynne sñiaw hun sñiaw suk i u yoo wa ka Behdieñkhlam da poi ka chei wa kut. Wei wa ka Behdieñkhlam hi ha uni u snem da man ka kawa jop ha waroh ki liang. Neibhah nadooh ka jingpdiang katkam ka hukum yong u Tre Kirot wa o daw wan pait wan yoo chisien chisnem, daw wan yah u salia saret nadooh ka sngi wa nyngkong. Katu man hi ka kawa da sñiaw suk sñiaw hun iwa ha katu ka por da yoh i ya ka jingpyndep ya ki niam ki rukom kiwa chong khia ki chong kun, nadooh ki yung ki sem hadooh ka raij hi waroh kawi. Tæ heiwa ar wan ka, heiyatoh wa ka dieñkhlam yong ki dong ki chnat, ha katu ka por da wan chim ki dong ki chnat, da chim khia ki wow li thooh ya ki dieñkhlam ki yong ki na ki khloo ki kjam, wow wanrah cha ki ha yaw cha hat ha ka sngi wa ar. Tæ neitæ wan ha ka sngi wa le leh da wan, da yoh i u li thooh wan ya ki dieñkhlam na ka syiem ka yaw ka hat, yow rah wan jar ki yung, jar ki dong ki chnat, yow pynyeiñ ya ki neibynta yow pynphooh pyntheiñ ya ka dong ka chnat. Tæ kitu toh ki bynta yong ka chnong. Tæ neiliang ha ka khatdooh dooh, ynne toh ka sngi khatdooh yong ka Behdieñkhlam, kawa waroh waroh da ya yoo luti da ka jingchongchit, da ka mynsiem wa chongchit, da ka mynsiem wa sñiaw suk sñiaw kmen, wa ynne da man hi ka kawa jop nadooh ki theme yong ki rot. Da yoo iwa ka theme ha uni u snem toh kawa yatoh wa ka chah lehbeiñ ki kynthai ki khynnah. Ka sa kawi ka theme toh neibynta ka jingjop yong ka Operation Sindoor yong ka India pyrchah ya ka Pakistan. Wa kawa le wan ka theme kawa yoo i toh ka jingwan yong u artificial intelligence, kawa ya ka jabieng yong i, boi daw duk u, daw chah kdoh chah khum i katkam jingpynyoo yong ki dong yong ka lum ka rwiang. Tæ kini ki theme kiwa wanrah ya ka jingpyrkhat yong ki nongpait ke, kamjooh leh yong ki nongpait khubor cha kylleiñ ka ri Hynñiawtrep Hynñiawskum, kamjooh leh ha kylleiñ yong ka ri India. Wa i leh neini na ka chnong wa khian dooh, ka chnong Jowai, i leh lehkmen i chirup wa ka niam ka rukom, chirup wa ka khubor kawa phah i cha ka imlang sahlang, yow im katæ ka jingim kawa maya ri, yow im katæ ka jingim kawa maya para i, ym hoi lehbeiñ lehkhoh i kynthai khynnah. Kamtæ leh yow im katæ ka jingim kawa chim khia i, wow thooh i ya ka stad ka tip ka yong i, ymtoh u chkeh i ha ki bor donhi, ha bor yong ka mobile, ha bor yong ka artificial intelligence. Kani ka khubor sñiaw suk sñiaw kmen iwa na ka liang ka Seiñ Raij, e khublei ko ya waroh kitu ki dong ki chnat kiwa da pynlut por wow pyrkhat khia, wow pyrkhat, wow wanrah ya ka jingpyrkhat kawa khroo neibynta ka khubor cha ka imlang ka sahlang, ka khubor cha ki nongchong chnong, ka khubor cha ka ri ka maya ka yong i, wa i toh u man i ki bru kiwa yatylli, kiwa yamaya, wa ye u jop ya waroh ki jingeh ha kani ka jingim yong i ka man ka sngi. Tæ nga sñiaw wa da kini ki kyntien, ym yoh kyntien de u ong wa ka Behdieñkhlam sñiaw i dap i mynsiem iwa dei dap dei kmen dei rakhai, dei sñiawbha sñiawmet. Wei wa e wa ini i jingsñiaw suk yong i, yow man i lynter ki sngi kiwa daw wan ha waroh man ki thlu yung yong ka khon yong ka raij ka chnong yong ka Jowai, kamjooh leh yong ka raij ka chnong ka ri Hynñiawtrep Hynñiawskum yong ka ri hi Meghalaya waroh kawi. Tæ dei kiti kyntien, e khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh, khublei chiboon.